Yekâne Qırım universiteti faaliyetini devam etecek. Bu aqta Kiyev-Mogilân akademiyasınıñ şurasında añlaştılar. Tavriya milliy universiteti, Mogilânka idaresi, Tasil nazirligi, Qırımda Ukraina prezidenti temsilciligi baş nazir muavini İrina Vereşçuk Tavriya milliy universitetiniñ ekinci bir şansqa lâyıq olğanını qarar berdi. Faqat Qırım yuqarı aliy oquv yurtı özüniñ mütehassıslığını isbatlamalı. Bunıñ içün sadece reqabet küçüni degil, aynı zamanda feraset ve aqılnıñ merkezi olacağına dair strategiyanı işlep çıqarmalı. Bu şura vekilleriniñ fikirince, Qırımnı işğalden qurtarğan soñra, qıtağa qolayca keri kirsetmege yardımcı olacaqtır. İşğal etilgen topraqlar sualleri boyunca nazir İrina Vereşçuk Tavriya milliy universiteti idaresine Tasil nazirligi içün tafsilâtlı plan azırlamaq talimatını berdi. Hatırlatamız ki, yanvar ayınıñ başında Tasil nazirliginiñ Tavriya milliy universitetini yañıdan teşkil etüv planları olğanı belli oldı. Olarnıñ fikirince, Tavriya milliy universiteti Mogilân akademiyası ile birleşse, daa da yüksek tasil seviyesine irişecek edi. Buna rektor ve studentler qarşı çıqtılar. Tavriya milliy universitetiniñ saqlanılmasını Qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev de destekledi. Endi 780 topraq arazisini Qırımnıñ işğalci akimiyeti rus arbiylerine ve yoq etilgen işğalcilerniñ qorantalarına dağıttı. Bu aqta Rusiyeniñ TASS devlet matbuatında işğalci Topraq ve mal nazirliginiñ malümatlarına tayanıp bildirdiler. Söz Qara deñiz ve Azaq deñiz yalıları boyu topraqlar aqta kete, bu hususan Saq, Aqmeçit, Aqşeyh ve Yedi Quyu rayonlarıdır. Qırımnıñ işğalci akimiyeti Ukrainağa qarşı cenkleşken cinayetçilerge topraq dağıtmağa 2022 senesi dekabr ayında qarar berdi. O vaqıttan berli aman-aman bir buçuq biñ topraq arazisini azırladılar. Mında boq yaşay. Bu kibi yazını özüniñ qorasında Aqyar civarlarında yaşağan qadın kördi. Onıñ aqrabaları şimdi Ukrainağa qarşı cinayetçi ordu saflarında cenkleşe. Taqip kameralarınıñ çekken videosında yeşil qıyafette bir er adamnıñ soqaq boyu ketip, işğalcilerniñ qorantasına özüniñ mesacını qaldırğanı körüne. İşğalci aile ise soñki vaqıtları qomşularından hoşnutsızlıq is etip, farqlı qorqutuvlarnı eşitkenlerini bildire. Sözde zarar körgen qadın işğalci polislerniñ delil yetmezsizligi sebebinden ondan şikâyet arizasını almağa red etkenine açuvlı. Rus işğalcileri sıqça Aqyar körfezinde areketni qapata. Şimaliy Art körfez deñiz yolcu naqliyatını sanki dersiñ yaman ava sebebinden qapattılar. Yerli sakinlerniñ bildirgenine köre ise, deñiz ğayet sakin. Böylece, Aqyar sakinleri avtobus içün uzun nevbetlerde turmağa ve yalınıñ diger tarafına keçmek içün daa on bir kilometr yol aşmağa mecbur. Bu sene parom ve qayıqlarnen areketni aman-aman er kün qapatalar, bazen bularnı deñizaltı faaliyetlernen añlatalar. Meraqlısı şunda ki, Şimaliy körfez keçenleri Rusiye Qara deñiz flotunıñ esas bazası olğan Aqyar körfezinden keçe. Yaltanıñ işğalci şeer yolbaşçısı Yanina Pavlenko yırcı Sofiya Rotarunı şeerniñ şerefli vatandaşı unvanından marum bıraqılmasını destekledi. Bu kibi teşebbüste Qırımnıñ rus cemiyeti teşkilâtı bulundı. Degenlerine köre, Rotaru Ukraina Silâlı quvetlerine maaliy destek bere ve Qırımnıñ rus işğalini tanımay. Bundan evel işğalci akimiyet yırcınıñ mal-mülkini çekip almağa niyetlene edi. Hususan Yalta merkezinde bulunğan Villa Sofiya raatlıqhanesini. Anda musafirlerni, sanki tamir işleri sebebinden, 2019 yılından berli qabul etmeyler. Rus teşviqatçılarınıñ bildirgenine köre, Sofiya, sanki dersiñ, raatlıqhaneniñ milletleştirme planını bile ve bu sebepten binanı 25 million yevroğa satmağa niyetlene.